Tout est arrivé trop tard. Bella courait dans les rues de Volterra comme si le temps pouvait reculer. Les horloges sonnaient midi, les enfants portaient du rouge, et le soleil, ce maudit soleil, filtrait entre les toits comme une sentence. Quand elle le vit, c'était déjà trop tard. Edward était sous la lumière, sa chemise blanche ouverte. Sa peau brillait comme du cristal enflammé, et les gardes des Volturi bougeaient déjà. « Edward !» cria Bella. Il tourna la tête, il la vit, et pendant une seconde, il vécut. Mais juste une seconde, car Félix et Démétrie l'attrapèrent immédiatement, et avant qu'il puisse se défendre, avant même qu'il puisse la toucher. Alec l'enveloppa de brume, et le monde devint silence. Bella fut retenue par d'autres. « Laissez-moi. Il est vivant, je l'ai sauvé. » Harrow apparut, élégant. Vivant, il l'était. Et sans changer de ton, il regarda Démétrie. « Fais-le vite !» Bella cria. Elle se débattit, elle lutta. Mais Edward ne criait plus. Il ne bougeait plus. Quand il tomba au sol de pierre, il n'était plus qu'un corps. Et le soleil brillait encore. Bella ne parla plus pendant 2 jours. Elle fut enfermée dans une salle de marbre, sombre, sans horloge, sans air, sans rêve. Carlisle et Alice firent face à Harrow. Ils supplièrent, exigèrent de ramener Bella. Mais Harrow avait goûté à quelque chose de plus fascinant que le sang, son esprit, ou plutôt son bouclier, son immunité. « Je n'ai jamais vu ça », murmura Harrow, fasciné. Tant de force contenue chez une humaine, tant de refus, tant d'obscurité. Carlisle se raidit. « Elle n'est pas une expérience. » « Non, dit Harrow avec un sourire. « Elle est un choix. » Quand Bella parla enfin, sa voix était creuse. « Puis-je vous rejoindre ?» Harrow cligna des yeux. « Tu es sérieuse ?» Bella leva la tête, ses yeux secs, son cœur inexistant. « Qu'ai-je là d'or ? Charlie ? Une tombe vide ?» Alice murmura. « Bella, tu n'es pas obligée. »« Si, répondit-elle, je dois. Parce que si je n'avance pas, je meurs avec lui. » Et ainsi, avec une seule morsure, Bella Swan cessa d'exister. Et Bella Volturi naquit. La transformation fut brutale. Le feu ne pardonna rien. Mais elle ne cria pas une seule fois. Harrow observa tout, émerveillé. « Jamais vu autant de contrôle chez une nouveau-née, murmura-t-il. Mais c'était pas du contrôle, c'était du vide. C'était une douleur scellée. Les années passèrent. Bella devint une arme. Pas une soldate comme Félix, ni une chasseuse comme Démétrie, ni une tortionnaire comme Jane. Elle était le bouclier, la pièce intouchable, l'esprit que personne ne pouvait lire, la présence qui annulait les dons les plus puissants. Et le plus troublant, son visage n'exprimait jamais d'émotion. Seule Renata, l'autre ombre d'Harrow, lui parlait la nuit. « Parfois, je me demande si j'ai encore une âme, » lui dit-elle un jour. Bella répondit simplement « Je ne me le demande pas. Je sais que je l'ai perdue sur une place italienne. » Mais tout changea quand les Cullen revinrent. Alice les vit la première. Une vision floue, une petite ville, une enfant mi-humaine. Rensme. Bella ne savait pas quoi ressentir. Elle ne pouvait pas la haïr. Elle ne pouvait pas l'aimer, juste se souvenir. Et le souvenir brûlait. Harrow s'y intéressa, trop. Le voyage à Forks devint inévitable. Bella faisait partie de la délégation, vêtue de noir. Cheveux attachés, sans sourire. Quand elle remit un pied dans la forêt, le monde sembla trembler sous elle. L'odeur des pins, l'humidité, la voix lointaine de Charlie dans sa mémoire. Et puis, elle les vit. Carlisle, Esme, Jasper, Emmett, Rosalie et Edward. Non, pas Edward, seulement sa tombe. Mais à côté d'eux, debout, il y avait Rensme. Et Bella trembla pour la première fois depuis des années. Alice s'avança vers elle. « Je savais que tu viendrais. » Bella ne répondit pas. Elle regarda juste la petite fille, sa fille, ce qui aurait pu être et ce qui ne serait jamais. La réunion commença. Harrow parla de loi, Carlisle parla d'exception. Mais tous les regards étaient tournés vers Bella. Et pour la première fois, Edward fut mentionné par Emmett. Si Edward la voyait maintenant, il n'y croirait pas. Et Bella, d'une voix d'acier, répondit « Edward est mort. Moi, je suis en vie. C'est la différence. » Silence, tendu, éternel. Et Harrow, satisfait du spectacle, murmura simplement « Comme il est beau de voir l'amour se transformer en pouvoir. » Mais Rensme fit un pas, petit. « Tu es ma maman ?» Bella cligna des yeux. Une seule fois. Et pour la première fois depuis des années, sa voix se brisa. « Je ne sais pas. » Cette nuit-là, Bella ne dormit pas. Pas parce qu'elle était vampire, mais parce que les souvenirs revinrent enfin. Les rires, les lettres, la moto avec Jacob, la robe bleue, la cabane, la lune. Edward, Edward, Edward. Et quand elle se regarda dans le miroir, elle ne vit plus seulement une Volturi. Elle vit une femme piégée entre 2 mondes,
une mère, une fille, une ombre au cœur endormi, et elle sut que bientôt, elle devrait choisir, car l'amour n'était pas mort, il attendait juste d'être rappelé. La nuit avant de quitter Forks, Bella marcha seule dans la forêt. Elle ne portait pas de cape, ni de garde du corps, seulement ses pensées. Renesmee dormait dans la maison des Cullen, serrée contre Esme, encore inconsciente de l'ampleur du destin qui l'entourait. Bella l'avait observée de loin, pendant des heures, sans rien dire, sans oser s'approcher. Mais maintenant, le temps était compté. Harrow avait des plans, et les plans d'Harrow n'étaient jamais innocents. « Tu es ici pour fuir ?» murmura une voix derrière elle. C'était Alice. Bella ne se retourna pas. « Je suis ici pour choisir. »« Tu as déjà choisi, il y a des années, » dit Alice doucement. « À Volterra. Quand tu as dit « oui », Bella ferma les yeux. « Non. À Volterra, j'ai seulement survécu. Ce que je ferai demain sera mon premier vrai choix depuis sa mort. » Alice s'approcha. « Et que vas-tu faire ?» Bella la regarda. Et pour la première fois depuis longtemps, elle sourit. « Je vais faire en sorte qu'aucune autre petite fille ne se réveille seule en pensant qu'elle n'a pas d'âme. » À l'aube, la délégation des Volturi descendit la colline. Félix en tête, Jane souriant comme un serpent, Alec silencieux et Harrow enthousiaste. « Renesmee est fascinante, Carlyle, disait-il d'un ton courtois, mais elle représente une incertitude juridique, une faille, et les failles doivent être refermées. » Bella marchait à ses côtés, impeccable, sereine, létale, mais quelque chose dans son regard avait changé, et Harrow, qui connaissait bien les yeux de ses pièces favorites, le remarqua. « Bella ?» Elle s'arrêta. « Nous ne lui ferons aucun mal. » Harrow haussa un sourcil. « Pardon, c'est ma fille, et tu ne la toucheras pas. » Le silence se brisa comme de la glace sous un pied. Jane fit un pas. « Tu trahis le clan ?» Bella sourit. « Je me souviens de qui je suis. » Et alors le bouclier s'éleva, invisible, inébranlable. Un chant qui rendit les Volturi aveugles, sourds, impuissants. Jane cria, mais son don ne l'atteignait pas. Alec étendit son brouillard, il se dissipa. Harrow murmura son nom entre admiration et fureur. « Bella, je ne suis pas ton bouclier. » Et d'un pas ferme, elle se plaça devant Renesmee. Edward n'était pas là, mais elle, si, la mère, la protectrice, la maîtresse d'elle-même. Et alors les Cullen se rangèrent à ses côtés. Jasper, Alice, Emmett, Rosalie, Carlisle et Esme, tous. Et face à eux, l'obscurité. Harrow comprit qu'il ne pouvait pas gagner sans trop sacrifier, et il ne jouait pas pour perdre des pièces précieuses. « Retraite » murmura-t-il avec un sourire figé. Félix fronça les sourcils. Jane, humiliée, recula. Et ainsi, comme ils étaient venus, les Volturi disparurent dans les bois. Bella tomba à genoux. Renesmee courut vers elle. « Maman !» Et pour la première fois sans colère, sans doute, sans chaîne, Bella la serra dans ses bras. « Oui, c'est moi. » Cette nuit-là, dans l'ancienne chambre qui avait été autrefois son refuge humain, Bella s'assit seule avec une photo d'Edward dans les mains. Elle la posa sur le rebord de la fenêtre et parla doucement. « Je suis partie pour toi. Je me suis perdue pour toi. Mais je suis revenue pour elle. » Le vent souffla doucement, comme pour répondre, et pour la première fois depuis des siècles, Bella Volturi disparut. Et Bella Cullen, mère, guerrière, bouclier, et enfin libre, rentra chez elle.